Ndinamkele kwakhona ezaseTV-ni ngesiXhosa. Nango ke utamsi unxibo siyasebenza akasaziqhwalelisi mntakabawo ungakwiyadi kangamlana. Udlula kwigate kukho ii-bodyguards eziyi-2. Uyabulisa uthi zingamnaki yena uzocheba nje ingca. Kanti nontando ngapha komthi ubhizi uqhawula amagqobo omthi. Uthi ke untando yena ufuna uya kuyo kuba ufuna ukuya phaa kuba bafo ayobaphazamisa ukwenzela utamsi angene. Umsiki uthi yeke leyo, yeke Jo, yi-risk. Baye baqhubeka ke nokusebenza babhizi ke ngobalandelana nongamlana phaya ngakhona. UThulani mhlawumbi imoto uzincokolela nosisi wakhe uNobomi. uNobomi umbuza uba uzokwenza njani ngelobola kuba kaloku akho mali phaa and uNontle ngulo ubhizi yena uthetha ngento yoba funeka kulotyolwe, funeka kuthini. Akayazi into yoba imali zivaliwe kwaMxenge. UThulani ke naye uthi ke angakayicingi ke leyo ke. Bebekhumbuzana ke ngesidala sikaNobomi sasoloko simthe nca uba sayaphi na. UThulani ude wambuza ukuba wena wadlula kanjani na kulaa mntu. uNobomi ubuze uba xa sebuza into ezininzi uThulani uba hayibo usathetha ngam na. Uthi omnye ewe ndibuza wena hayibo. So thina ke siyayazi uba ubuzela into yoba urhalela udlula kuAnathi but akakwazi ukudlula kuAnathi. UZimkhitha uncokola noLuzuko kule nto yalo 5 years. Uthi uRhoyi ushow uba unazo ii-weaknesses zakhe. Qha bona bakhangela nje isithunzela ekhabhathini. Mabagrumba amangcwaba la. uLuzuko uthe kofuneka bayamkele le nto. Nangoku uAnathi uncokola noMatilda. Uthi uAnathi bona barayithi noThulani. Kodwa uNontle inguye oyingxaki. Usoloko engumngqusho onembotyi. Akanqabanga tu kwaphela empilweni kaThulani. uAnathi ke uthe uyavuya uba ubone uThulani uba wonwabile. uMatilda uthe hayibo kungenzeka into yoba konwabanga wethu uThulani qha uyazenzisa. So uAnathi yena ucinga into yoba uThulani urayithi but noAnathi uyayazi impendulo. UMsimelelo noNtando bakwi-restaurant apho ungamlana ekhoyo. Ubhizi ke ungamlana ne-meeting yakho. uNtando yena ubhizi umane exelela utamsi uba nanku wenzani, nanku esenza into ethile, nanku ephakama. Uthe asawuphakama ke ungamlana waphuma waphakama notamsi wamlandela. uThulani ulele uva inoko kanti nguAnathi. Uthi uAnathi akakwazi ukulala. Uthe ke uThulani hayi hamba usele ubhizi mfondini uzokwazi ulala. Uthi ke uAnathi kuThulani ucinga uba wenze impazamo, ukhethe umntu orongo. Kudala eyizulisela le nto, kudala futhi imutya ngenxa yokubhatyaza kwakhe. Uthi ke uThulani ayibo uthi ke uAnathi I can't stop thinking about you. uThulani bengakwazi nothetha ke emane ethetha ebuka nobuhle nobuseksi bukaAnathi obethwele iweave enxibe nelinjari emnyama. uThulani ubuze uba kutheni uyixelela mna yonke le nto uyithethayo. Hayi ke uThulani kangakwazi nokuzibamba wambamba uAnathi kayise and bakhisana. Kuthe kusenjalo wavuka evuswa nguNontle ombuze ukuba urayithi na. Kutheni lincumile nje. Wathi uncumileni. Uthi omnye hayi noba bendiphupha. Ubuzwe ke nguNontle uba uphupha ngantoni kanti likuncumise kangaka. Uthe ulala kanjani uzotshata walibala ngamaphupha. uThulani ke uthe udiniwe. uNontle uthi uyifumene idizayina yakhe ezomdizayinela ilokhwe yakhe neye-tuxedo kaTools. Obebonakala ephoxile ngoba ke uThulani ubephupha ngoAnathi. uZim ukwi-restaurant kungena uRhoyi ehamba nomkakhe. Uthe esancokola ke nomkakhe waphakama uZimkhitha wayomnika ibhili ethi makabhatale ibhili yakhe. uMrs Rhoyi ubuzile kuba kungubani na. uZimkhitha uthe ndingomnye wabantu umyenakho abadistroyayo. uRhoyi uthe yena wenza umsebenzi wakhe uyacela angayizisi le nto phaa. uZim uthe umsebenzi wakho ufrize ii-accounts zethu, ifemeli yam ayinamali. uRhoyi uvele wangathi unentloko wabiza iwaiter ngoko nangoko. Uthe xa ezawubhatala wabuza yimalini le nto yakho. uZimkhitha umbuze uba awusakwazi nokujonga ngoku, awunamehlo. uRhoyi uphenduleke ngelithi oyena mntu okufake kule nto nguLuzuko umyenakho. Watsho ethi xa undishiye nomfazam waphuma kuZimkhitha. ungamlana ubesayozikhulula ke sheme yochama ngelo xesha. Ufike ke wema. Uthe esamile ke
wathi gqi umsi wamlinda nje uba abe ngathi unyusa nje izipho, wamfaka intambo apha emqaleni, wabhinyalaza kungamlana wade wabe umsi uyayikhupha ke intambo leyo, wamthatha wamkhoma ngesibhamu. Uthe ke ungamlana, uzondidubulela uluzuko na? Wacela uba amxelele uba ngubani lo amfuna efile. Wamxelela kumsimelelo wathi nguMandla. Ungamlana ke ucele into yoba angambulali umsimelelo, uzamnika imali edoubled kule uzayinikwa nguMandla. Uthe ke umsimelelo asawuphendule, yinqwaba yabantu abakufuna ufile ngoba kaloku nguwe ophethe isitshixo, awuyivuli imisebenzi, uvalile, abantu balambile. Umsimelelo bemjonge ongathi ke ngumntu onosizi ke ungamlana lo. Asazi ke nokuba uzawuqhubeka ambulale okanye uzawuvuma le ayixelelweyo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.